Sslam n Lmasiḥ fell-awen, aytmaten, a tiyessetmatin, a wid i ɣ-d-ittwalin. Nuɣal-d ar ɣur-wen s tedwilt tayeḍnin, Lqahwa n Dda Qasi. Nniɣ, mreḥba yes-wen ar ɣur-neɣ, u mreḥba yes-neɣ ɣur-wen s ixxamen-nwen. Lehna n Lmasiḥ ad tili dima d aɛwin-nwen. Ass-agi daɣen i nuɣal-d akked Muḥend, inebgi-nneɣ lḥerma. Akken ma nezmer ad d-nini akka. Mmi-s ugellid, mreḥba yes-k a Muḥend. Mreḥba s Dda Muḥend, wid akk yellan daki, Ibrahim, ticki teqqel-k truḥeḍ ad tesweḍ lqahwa dinna neɣ acu txedmeḍ, ticki uɣal-d s amkan-ik, xaṭer nhegga-yak amkan. Di leɛḍil, ad s-neǧǧ i Dda Muḥend ad ɣ-d-yawi ccna ajdid i ɣ-d-ihegga, mbeɛd ad d-nuɣal ar ɣur-wen s kra imeslayen. Amin. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid iban ur yeffir. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid iban ur yeffir. D Sidna Ɛisa nelḥu, ur nesmuqul ar deffir. D Sidna Ɛisa nelḥu, ur nesmuqul ar deffir. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid inǧer iserreḥ. Nella di ṭṭlam netthummu, fell-aɣ iḍall-d ṣṣbeḥ. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid inǧer iserreḥ. Nella di ṭṭlam netthummu, fell-aɣ iḍall-d ṣṣbeḥ. Neḥmed Rebbi, necnu, d Sidna Ɛisa nefreḥ. Neḥmed Rebbi, necnu, d Sidna Ɛisa nefreḥ. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid iban ur yeffir. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid iban ur yeffir. D Sidna Ɛisa nelḥu, ur nesmuqul ar deffir. D Sidna Ɛisa nelḥu, ur nesmuqul ar deffir. Yyaw, yyaw ad neddu, tafat-is ur txessi. Yyaw, yyaw ad neddu, tafat-is ur txessi. Ad tecɛel ur tesnusu, yekfa lxuf truḥ tugdi. Yyaw, yyaw ad neddu, tafat-is ur txessi. Ad tecɛel ur tettnusu, yekfa lxuf truḥ tugdi. Wi helken ad yeḥlu, Sidna Ɛisa d lqawi. Wi helken ad yeḥlu, Sidna Ɛisa d lqawi. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid iban ur yeffir. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid iban ur yeffir. D Sidna Ɛisa nelḥu, ur nesmuqul ar deffir. D Sidna Ɛisa nelḥu, ur nesmuqul ar deffir. Yyaw, yyaw ad neddu, agraw yettnerni simmal. Lɛaḍima-s ad tt-neḥku, ur numin ad t-yennal. Yyaw, yyaw ad neddu, agraw yettnerni simmal. Lɛaḍima-s ad tt-neḥku, ur numin ad t-yennal. D amcafeɛ nettsuɣ, nettɛeggiḍ deg yiḍ deg uzal. D amcafeɛ nettsuɣ, nettɛeggiḍ deg yiḍ deg uzal. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid iban ur yeffir. Yyaw, yyaw ad neddu, abrid iban ur yeffir. D Sidna Ɛisa nelḥu, ur nesmuqul ar deffir. D Sidna Ɛisa nelḥu, ur nesmuqul ar deffir. Amin. Alléluia. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ameqqran. Abrid iban ur yeffir. Abrid iserreḥ yenǧer zdat-neɣ. D abrid n Lmasiḥ. D netta kan i d abrid, akken i t-id-nenna di tedwilt iɛeddan. Yiwen ur izmir ad yissin Sidi Ṛebbi mebla Lmasiḥ, xaṭer Lmasiḥ d netta i ɣ-issawaḍen i wakken ad nekcef neɣ ad nissin tudert n lebda, ad nissin lesrar n Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi ur iffir ara lesrar-is fell-aneɣ, ifka-yaneɣ-ten-id di Lmasiḥ, ifka-yaneɣ-ten-id di tektabt iqedsen. Aytmaten, a tiyessetmatin, kenwi i d-ittwalin, necdeɣ-ken-id i wakken ad teddum deg ubrid n Lmasiḥ. Axaṭer bla yis ur nessawaḍ ara tameddit, bla yis ur nettaweḍ ara lebɣi-nneɣ, bla yis ur nettaweḍ ara tudert n lebda. Ass-agi daɣen ad s-iniɣ tanemmirt i Dda Muḥend ɣef ccna-agi-inek igerrzen mliḥ mliḥ. Ki d-nenna, iban Sidi Ṛebbi s yiman-is i k-d-ifkan tukciwin-agi, neɛḍem isem-is, xaṭer mazal ak-d-imudd. Lbaraka ur tekfi ara. Akka a Muḥend neɣ ala? Ad s-ssiwleɣ i Ibrahim, ma yella yezmer ad d-yuɣal akka s amkan-is. Walaɣ-k-id dihna tferḥeḍ akk, teǧǧuǧǧgeḍ irkelli-nni, d ayen yessefraḥen. Teddiḍ deg ubrid n Dda Muḥend. Tebɣiḍ ad tqerbeḍ. Akka. Ḥuza-k-id cwiya l'onction. Même taɣect-is, akken i wen-d-nniɣ, icbi-d Rebbi Muḥend, ssneɣ-t xilla-yagi. Walaɣ-t xilla-yagi, taɣect-is terna ɣef ccnawi-agi-ines, leḥmadi-agi-ines. Akked leḥmadi-agi-ines, yettma, ça m'a touché beaucoup. D ayen i yellan di tira iqedsen. Ur yeffiɣ ara ubrid. Ur yebɣi ara zeɛma ad s-yini ad d-snulfuɣ awal. Xaṭi. Ayen i yellan di tira iqedsen, Rebbi iweḥḥa-yas-d amek ara ten-ixdem d ccnawi n leḥmadi. Annect-agi, il a touché mon cœur. Amin. Tanemmirt a Ɛawad. Ṣaḥḥit. Tanemmirt a Ɛawad. Tanemmirt. I kečč a Muḥend, acu d-tenniḍ di ccna-agi ɣef Dda Muḥend? Yelha. Lstil-agi-ines, ɣef isefra-agi i k-d-yiwin. Lḥaǧa yessefraḥen, parce que c'est quelque chose de naturel. Ttwaliɣ belli lḥaǧa tella deg-s, mačči d agerruj. Oui, plus que d agerruj, hein. C'est, mačči d lḥaǧa i yellan d taberranit fell-as, meɛna d tukci n Rebbi, mais surtout daɣen terna fell-as, ama d le style, ama d, voilà, yal yiwen deg-neɣ s wacu n l'instrument i yettḥemmid Sidi Rebbi, yal yiwen deg-neɣ s wacu n tutlayt i yettḥemmid Sidi Rebbi, meɛna taggara merra nettḥemmid yiwen i yellan d agellid igelliden. Vraiment, ad k-ibarek Rebbi a Dda Muḥ. Ad nẓall i wakken Rebbi daɣen ad s-ifk les moyens, l'occasion, i wakken ad yenregistré akk ccnawi-agi, hein. Lɛaḍima n yisem-is toujours. Amin. Amin. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i Muḥend i t-id-iḍefren daɣen s ubendayer, axaṭer sliɣ-d i ṣṣut-is yezdew-id akken igerrez lḥal. Tanemmirt a Sufyan i d-yesteṛḥben yis-neɣ. Ad nuɣal kan s awal, imi yeqqar-d, d aneɛreḍ i ɣ-d-yeɛreḍ, yeɛni necdeɣ-d, yessawel-d s ccna-agi, iyyaw, iyyaw ad neddu, xaṭer d Lmasiḥ s yiman-is i d-yennan, iyyawt-d ɣur-i, kenwi yeɛyan, yenneɛtaben, ad wen-fkeɣ asteɛfu. Nusa-d akk ar ɣur-s s tɛekmin-nneɣ, yessifsus-itent, yesseḥlaw-itent, yesseḥlaw azaglu-nneɣ. D ayen yessefraḥen, xaṭer akken nenna daɣen-nni, xas ad nettɛawad kan i wawal, u yesɛa sser, yesɛa lmeɛna, xaṭer ma tiliḍ deg ubrid n Lmasiḥ, ur tfeččleḍ ara, ur tɛegguḍ ara. Akken i s-ihwa tewɛer teswiɛt, akken i s-ihwa teḥreṣ ccedda, lameɛna Sidi Ṛebbi d aḥnin fell-aneɣ, xaṭer d arraw-is i nuɣal di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akka a Muḥend. Keččini teddiḍ deg ubrid-agi yakan. Teẓriḍ, ḥaǧa, yeɛni, isewhamen deg Linǧil, d akken yella usiwel i yimdanen akkit, yas-d ar ɣur-i, kenwi yeɛyan, iɛebban tiɛekmin, wen-fkeɣ talwit d usteɛfu. Acu yessewhamen daɣen ama akteṛ, d akken imam di Tira Iqedsen, di Linǧil, yessawal i yimdanen yiwen yiwen, s yismawen-nsen. Mi ara nẓer amek i s-d-yessawel i Matta, iwala-t, yufa-t deg yiwet n tqernit, iketteb, ixeddem leḥsab-is, yella d amekkas n leɣrama. Ini-as, muqel-it d amuqel, ddu yid-i, yeǧǧa kra n wayen yellan merra, yedda yid-s. Din din. Yeǧǧa din din, ur ixemmem, ur iṭal d acu ara yeǧǧ, ur iṭal d acu ara yeǧǧ s deffir-s, neɣ d acu ara yexṣer, neɣ d acu ara yagad. Meɛna juste awal-nni, ddu yid-i, dɣa isers kullec, yedda yid-s. Ad naf inelmaden nniḍen, Buṭrus akked Yuḥenna, llan ar baba-tsen, llan sɛan lxedma-nsen, sɛan lecɣal-nsen, ini-as, ddut yid-i, ddut yid-i. Ass-agi Lmasiḥ yettɛaraḍ mkul yiwen, yal yiwen s yisem-is, yal yiwet s yisem-is. Mačči kan d agdud ɣef tikkelt, meɛna s yismawen-nneɣ, i wakken ad neddu yid-s. Ḥaǧa, c'est un appel même personnel, hein. Mačči kan, c'est pas une offre i tout le monde kan, meɛna c'est personnel. Ṣṣbeḥ-agi, Ṛebbi yessawal-d mkul yiwen s yisem-is. Donc, ilaq ur nesɣar ara, neɣ ilaq ad Yeɛni d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ, xaṭer Sidi Ṛebbi ameqqran, win d-ixelqen igenwan d lqaɛa, win d-ixelqen ayen ttwalint wallen-nneɣ d wayen ur ttwalint ara, issawel-aneɣ-d nekkni s yismawen-nneɣ, nekkni yellan d ulac, nella, yeɛni, akka, nugar di ddunit, ur nesɛi ara ahat azal, ur tefki ara ddunit azal, lameɛna Sidi Ṛebbi s yiman-is win d-ixelqen igenwan d lqaɛa, issawel-aneɣ-d s yisem-nneɣ, kul yiwen s yisem-is. D ayen i ɣ-yessefraḥen, d ayen i ɣ-iǧǧan, yeɛni, ad nesteɛṛef s wayen yellan netta dɣa s yiman-is, u tekcem-d leḥmala-is, tekcem-d tudert-is di tudert-nneɣ, tessefraḥ mliḥ. Donc, lɛaḍima i netta, tagelda i netta, i lebda. Abrahim, i keččini, awal-ik. Yeɛni, imeslayen-agi merra, amek ara k-d-iniɣ, ẓidet, ḥlawet. Nekk ad uɣaleɣ ɣer Muḥend. Muḥend, tanemmirt i Sidi Ṛebbi imi i d-iwwi ar tedwilin-agi wakken ad t-issineɣ. Di ccna-agi-ines, yeɛǧeb-iyi mliḥ mi d-yenna: "Win ur numin, win ur numin yes, ad t-innal." C'est un peu philosophique. Ur tumineḍ ara, lameɛna ad k-innal. Ad uɣaleɣ ɣef wayen d-tenniḍ. Issawel-d yal yiwen deg-neɣ. Issawel-d i yimdanen merra, imdanen n ddunit merra. Xas ur tumineḍ ara, izmer ad k-innal. Amek ara k-innal? Yettma ulac, nekkini zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ulac win ur yuminen ara s Ṛebbi di lqaɛa. D lekdeb. Numen akk s Ṛebbi. Amek i numen yes? D tagi, amek ara d-nini s teqbaylit, c'est là la grande question qui se pose. Amek, llan widak qqaren-ak, aṛebbit ur t-ḥwaǧeɣ ara, axaṭer aṛebbit-inu d ayagi, lameɛna deg wulawen-nsen bɣan ad amnen s lḥaǧa, tfehmeḍ? Il y a toujours ce vide spirituel dont ils veulent croire en quelque chose. Hein, croire à un arbre, une vache, peu importe, mais ils veulent croire. Donc, yella liman n lḥaǧa, tfehmeḍ? Imi d-nniɣ zgelli, yal yiwen ad s-d-isiwel, yal yiwen ad s-d-isiwel. Yettma, umbeɛd, Ṛebbi, di les psaumes, iqqar-d: "Ssneɣ xir n yal yiwen deg-wen ul-is." Ṛebbi iqqar-d: "Meqbel ay d-tessiwlem, ẓriɣ acu ara yi-d-tinim." Issen-aɣ mliḥ. Il sonde les cœurs. Issen-aɣ mliḥ. Ɣef wannect-agi, yeɛni, ayen-agi merra d-nenna, déjà, d ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi. Ɣef wannect-agi, ad nuɣal ad d-nini tanemmirt i Sidi Ṛebbi, imi d netta i ɣ-d-ittaken imeslayen-is, d netta i ɣ-d-iqqaren acu ara d-nini, d netta i ɣ-d-ifkan s wawal-is amek ara nelḥu di ddunit-agi. Amin. Amin. Ini-k, win ay iḍefren abrid n Lmasiḥ, tuɣal-t-in ar deffir ulac. Xaṭer ma tɛerḍeḍ Lmasiḥ, akken k-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, sriḥet, ɛerḍet acḥal i yelha Sidi Ṛebbi. Ma tɛerḍeḍ Sidi Ṛebbi, ur tettuɣaleḍ ara ar deffir. Nniɣ-d xaṭer tzemreḍ ad tfecleḍ, yeɛni, teǧǧeḍ akka, xaṭer kul tikkelt ma nettḥissif akka d liman n waṭas, meḥsub ma yella uɣalen cwiya ar deffir, yeɛni mačči d tuɣaltin-nni n deffir ǧǧan Lmasiḥ, xaṭer Lmasiḥ dima yezdeɣ deg ulawen, xaṭer ma yezdeɣ deg-k, yezdeɣ, yesmektay-aneɣ-d kul tikkelt. Netta yewjed mkul ass akken d-neqqar, akken yettwaṣelleb ɣef umidag, yettwaṣelleb, ifassen-is llin. Yeɛni, yewjed dima iwakken ad yesteṛḥeb yis-neɣ, ad nruḥ ar ɣur-s. Smeḥ-iyi, a Arezqi, mi k-d-nniɣ akka, ugadeɣ ad ttuɣ. Tuɣal-iyi-d yiwet tikti deg uqerruy-iw, yiwwas, deg yiwet n l'église, ur cfiɣ ara anda, heddreɣ-asen amek, yeɛni, i d-usiɣ ɣer Lmasiḥ, qqareɣ-asen ass-agi-nni, imi ɛaceɣ d Lmasiḥ, imi ḥemmleɣ amek i lliɣ di Lmasiḥ, nniɣ-as, am winna ad yaɣen ass-agi ṭunubil, une voiture, ad tekkseḍ les rétroviseurs, ad tekkseḍ la marche arrière, u ad tleḥḥuḍ kan ar zdat qbala, tfehmeḍ? Ur tettmuquleḍ ara ar deffir, ayen iɛeddan, ttu-t. Voilà, d acu-agi bɣiɣ ad d-rnuɣ. Bɣiɣ ad d-smektiɣ deg tedwilt iɛeddan tudreḍ-d makken Buṭrus i Lmasiḥ. Non, Lmasiḥ, imi s-yenna, ula d kunwi, acuɣef i tettedum yid-i? Parce que aṭas n lɣaci i itebɛen Lmasiḥ, parce que qesden leḥwayeǧ, ḍemɛen leḥwayeǧ ar ɣur-s. Ass-agi même di l'église, tiswiɛin ttasen-d yimdanen, parce que qesden ad awḍen lḥaǧa, lemɛawna, lḥellu, lḥaǧa. Meɛna Lmasiḥ mačči kan d annect-agi i ixeddem, Lmasiḥ yettsellik tirwiḥin, Lmasiḥ yettak-d tudert n dayem, Lmasiḥ yettak-d tudert tajdidt. Donc, aṭas n yimdanen i yuɣalen ar deffir, tout simplement parce que, finalement, ur fhimen ara meḥsub d acu, winna, d acu, txuṣṣ lefhama, xaṭer akka d-nniḍ akka, kul yiwen d acu i t-id-yiwin ar Lmasiḥ. Xaṭer llan wiyaḍ akken d-hedder di tmurt, qqaren-ak d idrimen, ttmuddun-asen idrimen, d ayen nniḍen akk, meḥsub ayen yeɛnan leslak. Xaṭer Sidi Ṛebbi yusa-d yefka-yaneɣ akter n wayen n cci, akter n wayen ttwalint wallen, yefka-yaneɣ tudert n lebda, yefka-yaneɣ ssmaḥ n ddnubat-nneɣ, Yefka-yaneɣ lehna, lferḥ ur nettfakka ara. D acu Sidna Ɛisa mi k-yenna, "Iyyat-d, ddut-d yid-i", yenna-d, ur ɣ-iɛeggen ara, meḥsub ur ɣ-d-yenna ara, ata yeshel ubrid, yenna-d d abrid iḍeyqen i yellan. Ur ɣ-d-yenna ara kul ṣṣbeḥ, yeɛni, ad d-tafem kullec yella, yewjed, ayen tebɣam akk ad d-yas, ur yexdim ara deg-neɣ akken qqaren, ur ɣ-issenfecc ara. Yefka-yaneɣ-d, iɛeggen-aneɣ-d, yernu iweṣṣa-yaneɣ, yenna-yak, ma tebɣam ad teddum yid-i, refdet ṣṣalib-nwen, refdet amidag-nwen, teddum-d yid-i. Xaṭer taɛekkemt s tidet ḥlawet, yeɛni fessuset, meɛna dima ad nettwali ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yellan d imqeddes, nekkni ilaq daɣen ad nili di leqdasa-agi, mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen isehlen. Aṭas i yettɣilen ad tamneḍ s Lmasiḥ, xdem kan akka ad tamneḍ. Ala, yella liman d amezwaru, ma yella uqeddim wis sin, yella uqeddim wis tlata, kan akken, axaṭer d abrid n kul ass, d abrid n yal ass, alamma d tudert n lebda. Kad yelha mliḥ acu d-tenniḍ, axaṭer ma d-nenced akka medden, ur sen-neqqar ara ruḥet kan, ya nexdem tameɣra, necḍeḥ, nezhu, nefṛeḥ, nečč, nsew. Ilaq ara nettu taggara n Buṭrus, amek, yeɛni, i tfuk ddunit-is, taggara n Yeɛqub, Jacques, amek i tfuk ddunit-is, taggara n Yuḥana, imi i yeffeɣ si tmurt-is, ihuǧer. Aṭas wid iḍefren akk Lmasiḥ, ahat sɛeddan-d tiswiɛin iweɛren mliḥ, mliḥ. D acu yelhan, yemxallaf ma ad tesɛeddiḍ tiswiɛin iweɛren bla Lmasiḥ, akked ma ad tt-id-tesɛeddiḍ akked Lmasiḥ. Xaṭer ma yella ṣeɛbent temsal bla Lmasiḥ, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ ma yella ṣeɛbent temsal akked Lmasiḥ, acu ara d-yini umdan bla Lmasiḥ? Neɣ akka? Bon, même deg Uhellil 73, non? Anda aqeddac n Ṛebbi yettcekti i Ṛebbi, amek imcuman rebḥen, amek imcuman, nekkini tedduɣ yid-k s tezdeg, nekkini ḥudreɣ iman-iw, ur ten-ttxalaṭeɣ ara, nekkini xedmeɣ akka, xedmeɣ akka, xedmeɣ akka, yesmektay-as-d i Ṛebbi acu i yexdem, i wakken kan ad yeddu yid-s, meɛna taggara d imcumen i irebḥen, dɣa Sidi Ṛebbi ibeggen-as-d taggara-nsen. Ini-as ɣas akka ttwaserḥen, ɣas akka ad awḍen ɣer lmeqsed-nsen di ddunit-agi, meɛna sɛan taggara. Ma yella d keččini ad k-refdeɣ, ma yella d keččini ad k-awiɣ seg ifassen-iw. C'est-à-dire, c'est l'image n tudert n dayem. Donc, zgari mi d-nniɣ ɣef Buṭrus, ini-as, a Sidi, mi s-yenna Sidna Ɛisa, ur d kunwi, mačči s ddreɛ i ken-ṭṭfeɣ. Ulac wi yeṭṭef Lmasiḥ s ddreɛ, ulac wi icudd ar ɣur-s s ddreɛ. S tlelli i s-nruḥ ar ɣur-s, s tlelli i s-nezmer ad nuɣal. Meɛna Lmasiḥ ini-as, Buṭrus, ur kečč tzemreḍ ad truḥeḍ. Buṭrus ini-as, ay a Sidi, anda ara nerr? Anda ara nerr? Ɣur-k i yella, ɣur-k i tella tudert. C'est-à-dire, puisque kečč d tudert-iw, ad qqimeɣ ɣer ɣur-k, ad ig Ṛebbi ttwaqehreɣ, ad ig Ṛebbi nxeṣṣeɣ, ad ig Ṛebbi ɛeddaɣ deg les difficultés, ad ig Ṛebbi, c'est ça. Parce que yeqsed ad yetbeɛ Lmasiḥ, c'est tazwara. Amin. Sidna Ɛisa Lmasiḥ akka d-nniḍ akka, ur ɣ-iḥerṣ ara s ddreɛ, ini-k, nekk d tawwurt, tzemrem ad tkecmem, ad teffɣem am wen-yehwa, ini-k nekk d ameksa lɛali, akka, s kra n win i d-iḍefren, donc, ulli-iw sellent-d ṣṣut-iw, ṭṭafarent-iyi. Yessawel-aneɣ-d daɣen, ini-k, axaṭer ma yella d-yawi ad teddum yid-i, netta i ɣ-izwaren abrid, nekkni neṭṭafar-it deffir. Numen, yerna nesɛa lettkal belli d ameksa lɛali i yella, ur ɣ-ittaǧǧa ara a ɣ-ittwuccen, ur ɣ-ittaǧǧa ara ad teḥreṣ fell-aɣ teswiɛt akken i s-yehwa ad tili akken din akken, wi d-yennan akken waqila d Dda Muḥend tikkelt iɛeddan, di tedwilt iɛeddan, ini-k Sidi Ṛebbi ur ɣ-ittaǧǧa ara ad nettwajerreb akteṛ n tezmert-nneɣ. Axaṭer ula d ajerreb n cciṭan yesɛa tilas, Sidi Ṛebbi ixdem-as tilas. Ula d lmeḥna tesɛa tilas. Sidi Ṛebbi labud ad d-iẓẓel afus-is ma yella kra n cceddat i nettɛici, u ad neffeɣ ɣer liser, axaṭer dima di liser, yeɛni nella d lferḥ d lehna, akked lettkal fell-as. Brahim, acu n wawal-ik i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ? Nekk bɣiɣ ad d-uɣaleɣ dima ɣer Tira Iqedsen, di 2 Corinthiens, 2 Corinthiens, c'est au chapitre 5, verset 17. Yeqqar-d, ma d yella yiwen di Lmasiḥ, nettma d ayen nuɣal di Lmasiḥ, yuɣal d taxliqa tajdidt, yuɣal d amdan ajdid. Leḥwayeǧ merra tiqdimin ɛeddant, mmutent, ilaq ad tent-nettu. Yatak tura, leḥwayeǧ uɣalent d tijdidin. Yettma mi ara d-nɛeddi s liman n Sidna Ɛisa, mi ara d-nɛeddi neqbel Sidna Ɛisa, illa umasiḥi, illa umasiḥi. Neɣ akka, illa umasiḥi, illa umasiḥi. Lameɛna amasiḥi i iɛacen s tezmert n Sidi Ṛebbi, i iɛacen, i yefkan tudert-is, yeɛni d Sidna Ɛisa, i ixeddmen mkulci. Nettwali, nehḍer déjà ɣef wayagi, lfakiyat. Nettwali, nekkini anda i ɛeddaɣ di lxedma-inu, ttwalin, yeɛni, ur lliɣ ara am wiyaḍ. Qqaren-iyi-d, ayɣer tugiḍ aya, ayɣer? Qqareɣ-asen, axaṭer nekk d amasiḥi. Sidi Ṛebbi yugi aya, yugi aya. Donc, ilaq nekni s tarwa n Ṛebbi, ilaq ad nruḥ i wakken ad nexdem ayen i yebɣa Sidi Ṛebbi ad t-nexdem. Mačči kan akken d-tennam seg yelli d amasiḥi, axaṭer bɣiɣ ay d-walin ad ttɛiciɣ am imasiḥiyen n l'Europe, neɣ mačči d wagi, mačči d wagi d Lmasiḥ. Bɣiɣ ad uɣaleɣ d amasiḥi i wakken ay ɛawnen. Mačči d wagi d Lmasiḥ. Bɣiɣ ad uɣaleɣ d amasiḥi i wakken Lmasiḥ ay iɛiwen. I wakken Lmasiḥ, s'il faut, akken qqaren s tefransist, me briser. Ay yeddez, ay yerreẓ, i wakken ad d-uɣaleɣ d lɛebd ajdid. Wagi i ilaq. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a Ibrahim, bon, mi nedder akka d uzzayki, Sidi Ṛebbi, yeɛni, mačči d abuzid yeṭṭef ar ɣur-neɣ, mačči d aɛezrayen i qqaren, xaṭi, xaṭi. Bab n leḥnana, d acu kan, yeɛni, yettɛemmid ad ɛeddint fell-aneɣ teswiɛin, kra n teswiɛin iweɛṛen, akken i t-id-nenna di tedwilin iɛeddan, i wakken ad nelmed ṣṣber, i wakken ṣṣber-nni-nneɣ issufeɣ daɣen lferḥ, i wakken nɣellet lferḥ. Xaṭer Sidi Ṛebbi d aḥnin i yella fell-aneɣ, ur yettaǧǧa ara. Am mmi-t ma teǧǧeḍ ad ilmed tikli, tikkelt ad yeɣli, tikkelt ad yazzel, ad t-id-yerr lḥiḍ. Mais aql-ak ay ilemmed ad yettarra aḍar ɣef wayen nniḍen, ɣef teswiɛin nniḍen iweɛṛen, i wakken ad yeffeɣ ar liser. D-uɣaleɣ kan ar Muḥend, dɣa ma tebɣiḍ ad tesweḍ lḥaǧa déjà, ha? Axaṭer aṣuf-ines akka ur d-iẓer ara. Ɛni ccɣel. Awi-d yiwet n latay, ad tmuqleḍ acu yeswa. Yesɛa ccɣel waqila. Awi-d yiwet n jus. Tesɛam latay? Tella latay. Awi-d yiwet n latay. Tu tḥebbed latay déjà? Awi-d kan. Amek cina, am ur sqal yiwet n latay. Ṣaḥit. Ya, mi tenniḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenced-aneɣ-d. I keččini tura kan, lukan sen-tiniḍ i watmaten, wid i d-ittwalin, wid yumnen atan llan déjà, usan-d ar leɛraḍa, rran di leɛraḍa, i wid ur ɛad numin, d acu-tt tiɣri-inek i asen-tefkiḍ? Oui, nadem am tedwilin iɛeddan, Lmasiḥ d aman yessidiren. Amin. Ass-agi Lmasiḥ yessawal-aɣ-d, yeɛni, neddu yid-s, parce que yesɛa lḥaǧa, ulac-itt anda nniḍen, yesɛa tudert n dayem, yesɛa, c'est vrai, Lmasiḥ yezmer ad yexdem aṭas n leḥwayeǧ, akken d-nenna, llan yimdanen i ten-id-iwwin ar ɣur-s d ḥellu, i ten-id-iwwin ar ɣur-s d leḥwayeǧ n ddunit, meɛna yella wayen ifazen akter. Ass-agi Lmasiḥ iɛreḍ-d akk imdanen i wakken ad d-asen ar ɣur-s, i wakken ad ḍefren abrid-is si tazwara, yenna-d belli ur yeshil ara, meɛna yesɛa taggara ḥlawen. Amin. Amin. Yesɛa nnfeɛ, yesɛa tudert n dayem. Xaṭer ass-agi ulac anwa i izemren ad ɣ-isellek ɣef taggara, ɣef lḥisab n Sidi Ṛebbi, ɣef lmut n dayem i ɣ-ittrajin, d akken ad nidir nebɛed ɣef Ṛebbi, anagar Lmasiḥ. Ass-agi ḥaca netta i izemren ad ɣ-iḍmen d akken azekka ẓriɣ anda ara rreɣ. Akka i s-iqqar amuqeddac Bulus, iqqar-as nekk ar ɣur-i lmut d rrbeḥ, mačči d lexṣara, xaṭer ẓriɣ belli ass akken ara mmteɣ ad iliɣ yid-s. Amin. Safi, déjà, Lmasiḥ yezmer ad yekkes lxuf-agi n lmut, yezmer ad yekkes lxuf-agi n uzekka i tudert-nneɣ, ma yella nsellem-as tudert-nneɣ s tidet. Amin. Ṣaḥit a Muḥend, ttmektayeɣ-d yiwen n ccna akkenni, Illu-yiw, Illu-yiw, agellid-iw. D keččini d abrid, d tidet, d tudert. Tudert. Voilà. Qqar-as, iḍelli la ttruɣ, ugadeɣ lmut-iw, ass-agi cennuɣ, cennuɣ Illu-yiw. A Dda Muḥend, tecfiḍ, i s-iqqar, iḍelli la ttruɣ, ugadeɣ lmut-iw, ass-agi cennuɣ, cennuɣ Illu-yiw. Amin. Dda Muḥend d ayen i ixeddem. Ttmenniɣ s kra n win i d-iḍefren tadwilt-agi-nneɣ, ad ḍefren abrid-agi n Lmasiḥ, xaṭer Lmasiḥ d win yesseḥlawen, akken d-nniɣ, ɣer tudert, d win yessefraḥen, d win yettaken ayen akk yezmir ara wemdan ad t-id-yawi, la s idrimen-is, la s yiɣil-is, la s umennuɣ-is, la s leɛtab-is. Xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-aneɣ leɛnaya weḥd-s. Ayen akken ur nuklal ara, netta yefka-aneɣ-t. Xaṭer ayen ur nuklal ara, ur nezmir ara ad t-id-nawi s yiman-nneɣ. Netta iɛemmed, iǧǧa tagelda-s, iǧǧa lɛaḍima-s deg yigenwan, iṣubb-d ar ɣur-neɣ, i wakken ad ɣ-imel abrid yettawin dɣa s igenwan. D netta kan i yessnen abrid i yettawin ar tudert. Xaṭer netta iṣubb-d s-yes. Akkagi. Voilà. Ihi, ma tebɣiḍ, akken tikkelt-nni iɛeddan teẓẓuleḍ-d ciṭṭaḥ ɣef wid i ɣ-d-ittwalin. Tzemreḍ ad d-ternuḍ ass-agi. Kan Sidi Ṛebbi ad d-inal ulawen-nsen, ad ddun deg ubrid. Ad ferḥen yid-neɣ. Ṣaḥit. Amin. Sidi Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt imi d kečč i d abrid, d tidet, d tudert, Sidi Ṛebbi ḥnin, d kečč, Sidi Ṛebbi, i ɣ-d-issawlen i wakken ad neddu yid-k, neddu deg ubrid-ik. Sidi Ṛebbi, ad nidir di tidet-ik. A Ṛebbi, ad k-ẓalleɣ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef kra n win i ɣ-d-ittwalin, Winna mazal ur netbiɛ ara Lmasiḥ deg ubrid-is, vraiment, Sidi Ṛebbi, kečč s tafat n Ṛṛuḥ-ik iqedsen. S wawal-ik iqedsen, a Sidi Ṛebbi ḥnin, ad tnaleḍ mkul yiwen deg-sen. Mkul ul, mkul tarwiḥt, a Sidi Ṛebbi ḥnin, di lewqat-agi. Vraiment, Sidi Ṛebbi, ad beggneḍ di tudert-nsen d akken d Lmasiḥ kan i d asirem-nneɣ, d Lmasiḥ kan i d lferḥ-nneɣ, d Lmasiḥ kan i d tudert-nneɣ, d Lmasiḥ kan i d lḥel, akken i qqaren diɣen, d netta kan i izemren ad ɣ-yawi ar ɣur-k. Amin. Imi awal-ik yeqqar-d akken yiwen ur yezmir ad iruḥ ar Baba Ṛebbi ma yella ur d-yekki seg-i. Sidi Ṛebbi, ad k-d-ɛerḍeɣ ad tnaleḍ, a Sidi Ṛebbi, atmaten-iw d tiyessetmatin-iw, di mkul amkan anda llan, i wakken ad k-ɛeqlen d akken d keččini i d amsellek, ulac wayeḍ-nni. Amin. S yisem n Sidna Ɛisa. Amin, ṣaḥit. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid i d-iḍefren akka lawan-a. Nekkini bla leɛḍil, ad wen-ǧǧeɣ lehna n Lmasiḥ. Sslam-iw i wat tmurt-iw, wat taddart-iw irkelli, wid i d-ittwalin tidwilin-agi. Dinna ḥemmleɣ-ken s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḥemmleɣ-ken s leḥmala n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i twacult-iw akken ma llan. Ad wen-ǧǧeɣ lehna akked lehna akked lferḥ ad yili dima deg yixxamen-nwen, ar tikkelt nniḍen di tedwilin i d-iteddun. Amin.